Sauya. Alaafee. Shama. Na. Na. Gafara gafara. Ka yi wala na. Ai, a mi ka dɔɣi ku ne ka ŋun zaŋ o na puŋ n sa. Wa. Shɛri ti sabi ma o yiya. Wa ni bi jɛra. A bi yɛrɔ yɛba. Wa zali. N ku laɣim dɔɣi mini o yi yɛlo ka o wum pula. To. Ni yɛ yɛrɔ o bi wumdi mi. Ban so mi ŋmaarila bi ŋmaa ni ninsal paɣa ni tooi nyɛ o. A yɛla a di gba shɛli nyin mini o ni bɛ maa a naan nyɛ o. N bɔŋɔ ŋɔ ŋun baa n bɔra. A naa tilingi bɔyi n tiba la kuragu pahi. Na yi gba n ʒiya ka naŋgban tɔɣu ŋɔ maa mali ma ka a lee mali ma kuriti biɛɣu kam. Man daa yɛl o la yɛtɔɣ shɛli ka o bi wum ti ma di zamba pam. Domin daa yɛl o mi, Nyini n-nyɛ ti zaa puuni bia, amaa a ni dɔɣi dɔɣiri shɛli ti so bi dɔɣi. Ma di nyɛ o ni yiri kurigu maa. Ka yɛn ni ti A ni dɔɣi bihi shɛba ti so bi dɔɣi paai lala. Ka ti ni yɛli a ni dɔɣi bihi ŋɔ shɛm ŋɔ maa, to maai maa maŋa. Ka ti zaa bo so shɛli din yɛn niŋ ka ti yuli bihi maa biɛɣuni ka bɛ sa niŋ anfaani. Dama zuŋɔ niri dɔɣi bihi pam ka bihi maa niŋ anfaani, nyɛvuli yi bɛ ma bum ka a nya maa. N be sani la. Ka ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli ka nyɛ ka o kpɛra. Wai, maa maa maŋ ŋɔ ŋuni o ku wumli. Maa maa maŋ ŋɔ zuɣu yuŋ yi ka o mi yɛn bun kuma fɔŋ ŋɔ ni. O kul kahina ka yɛ ya a ba na pahi n suɣilo, o mi yɛn bun kuma. Mani n-nyɛ ti ni dɔɣi ba ka bɛ deei bɛ nyɛla ai di ka yɛligu. To yɛn niŋ li a ni zaɣisi ni ti yɛra maa nyama zuŋɔ niri ninsalinima mi nyɛvili maa a yi kuli kani zuŋɔ ban yɛn yuuni ba bɛ bi bɛ yaɣila la di zuɣu Naawuni chɛla Naawuni ni chɛ a maa yaa to di ku chɛla niŋ muna muna dini bia maa n zuŋɔ yi kuli bi pa sama naai gabu ba na ʒi nyɛ daadam yɛma ɛɛ dala ni kanuna ka bi tima o complex ti fɔŋ ni de aʒi ayi aʒi ayi ali zumma zumma ka o maani o maha ka a kana ti na bɔrila maha ni a mali sa ka da maha O noli ni ka o maanda o maandi kuli sa da maha to ni maha maha kɔbisi ta eh kɔbisi ta ka n kura bɔɣa ni niŋ maha ni kɔbisi Wai damiya ka tom yɛli ni o niŋ sitirigu ka o niŋ luɣuso ka o zaŋla ti sɔɣiri ŋɔ o bi yɛn chɛ ka yi nyɛli gba o noli ŋɔ ni ka o maanda o bi maandi sara ahi maha ŋuni o yɛn ŋubili mi ku ti yɔŋ ŋɔ yi ŋɔ maha maandi kam o gili ŋubi maha sama ayi To di pa taali eh o kana yaa din kana ka bi paabu amaa ni yɛn o kana yiŋa o bi kana yiŋa ni o bi kana ka yisa paabu na mini o ni zaa ni yɛl o ni zali o kana a shiri shɛli bɛni n bɛn yɛla to o kala n paɣa sani na ti niŋ binshaɣu n bɛn yɛla di mi di bi tuna a niŋ lala di zuɣu o kana yɛli mo ni yɛn o chaɣa n nyɛ o kpi maa yi di ti niŋ tɔna ni so kamani ni kaŋɔ la ka n niŋ a zaɣ biɛɣu a yim ni ku wum ka bi wum n leei ninvuɣ maŋli bee ninvuɣ tɔɣu o kana yi yɛl o o maŋ ka nyɛ o yaa ka de do kpɔŋ o maŋ pa maawuni Eh, to, fɔnya. To ma yɛli mi. Mandan tu shee pa liɣiri sabili ani ka ka yo kurugu n bala maa bia la n bala yaasi la n bala ka ti luri o ŋmɛri ka man ka bia mi ka yaanga n mi liɣiri ani yo ka yo a la nyɛ o liɣiri maa di nyɛla kpaŋ kɔbisi nii kpaŋ kɔbisi nii O zaŋ kpaŋ kɔbisi yɔbu nyɛli. Sheege Naawuni zuɣu kpaŋ kɔbisi yɔbu. Ka daa yɛn zuwa. Ni dima maana. Ma ga bɔta ya. No, mi mi bɔla ya ta, ma ma a cha gba mina zaba. A mi wala, a mina mina an di wahala. Kan ku di wahala. An di wahala. Ni yo a lɔri bɔɣa yɛn niŋ ma. Ka yom ma, to yom ma. Ala nyɛli. Kpaŋ kɔbisi yɔbu. Kpaŋ kɔbisi yɔbu nyɛli. Kpaŋ kɔbisi yɔbu. Niriba ni wuhi ko ba ni ni nigro ni. 120 million. Di saɣaya, a mali noli ban koma. 120 million bala. A yɛtɔɣa ŋɔ maa Naawuni zuɣu man bi mi ni yɛn gbaai li shɛm. Ka ŋmaa buri ka la kɔta ni bi taŋ ni so na ʒi nyɛ buri la. Paɣa suɣili o di tun tabili o daŋ. O daŋ di samli maa. O daŋ di. Malaka ku shini ke nyɛ mi maa. A mi maa. A mi ni diri wahala shɛli. Afa ka fam biɛlim baya mira. Ka a biɛli yo ka a yo. A mi maa. Ka nyɛ mi maa. Di chɛ a mina zabu. Naa zuɣu ka Mani. Di chɛ a mina zabu. Ka yi ka bɔri sanda. Ka yi ka bɔri sanda. A ti ya a di wahala. N jɛ yumo na kpahi jɛrigu m-bala yumo ka o chaŋ. Kpalaŋ saɣala kɔbisi yɔbu yo. Doma. 120 million. Di chɛ di chɛ kpalaŋ kɔbiga. N na ku tooi zaŋ ŋɔ zaa ninkurigu ni di ʒiya ka lam. Di ŋɔ cha a no. Ba maa maa ka n pun buo buri shɛli. N buo li n buo ka. Chaŋ suɣulo maa suɣulo. Man ka ŋmɛri maa. N ba laɣa baŋa. Mana mana ka bu. Kpalim kɔŋ so ka a lan ŋmɛri maa ŋɔ ma mi kpalim kɔŋ n kpalim maa. A nya. Nyama a bɛ yɛlo nyɛ buo la kpalaŋ kɔbiga do nyɛ buo la biɛɣu pishi 20 days a nini ni nya yɛn yɛn tama shɛli ka yi tama nimaani shee yɛli maa yi nyɛ. N yɛn yɛla mi ya. A yɛn yɛla ŋɔ a doli ma na ni gɔhi ka. Ayi chaŋ ŋuni nyɛma wo a sabili doro ka a nyɛro ka o bi chima. Kɛ a yɔm na sani maa na doli ya. Kpalaŋ kpalaŋ saɣala kpalaŋ kɔbiga o yɔma shee Ka di shee je. Tuuri wa ŋɔ kɔbi ŋɔ. Amma ka zaŋ a maŋ labi zuɣu ŋun bɔŋɔ ti kuli lina ŋmɛra a laha. Naawuni zuɣu. Chama chama. Sandan ka Chama ya. chama chama. Sandan ka Ka ya. ti bala maa. Naawuni zuɣu sandan ka ya. Di paai chɔm la ku zaŋ a maŋ labi nyɛ ŋun bɔŋɔ le nyɛ ŋun bura m bala. Chama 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 chama. Oh. Hallelujah. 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 Wai! Ai. Abie, wa no no bu. Dawriya. Dawriya ku je ŋuna. De n chɛ ti sabi namba maa. To. Ka n na zaŋ ŋɔ maa de n na bari daa jifili. To, baba. De ŋmɛ ʒiri. Tibila yin sa dan kɛ. To. N yaba Anandi. Nyini n nyɛ miɛnsa ka sokam mi a kpaŋmaŋa bee n mala shili. To di zuɣu di ku yulimi yili ŋɔ a nyɛ yili ŋɔ zaa maa bee o to n ni bɔri shɛli n bɔri ni a yɛli ma fii sabiila wa rasulihi a ni kpahim maa bulɔku dibaala siminti ala ka n yɛn da ka di ŋma bulɔk ka di ku ŋmɛ yili ŋɔ hali ti naagi eh wai n ba tiri a kana bee o eh de kapinta piŋ kapinta piŋ kapinta piŋ chɛɣu niŋ yɛn sana naa pɔi ka mira naa yaa yuli yili ŋɔ ka wuma siminti kpaya saa la n kuli yɛn da niŋ yili ŋɔ binshɛɣu kam hali ti naai n ku mili yili muuni naɣigɔrigu eh n ku bɔri ni n mɛlila naɣigɔrigu eh siminti kpaŋ tuhili eh eh yaa bɛ tankpaɣu maa eh ku niŋ li bi yɔm man ku man bi bɔri ni niŋ ka binshaɣu puugi ayi n je to a liɣiri nyɛli n liɣiri nyɛli yaa liɣiri din nyɛ yili mun bɛ o naɣigɔrigu yili ŋuna di tooi niŋ eh kamina eh n bi bɔri yili ŋɔ ŋun ashi maa nyini n nyɛ kapinta a ko n wuɣi yili ŋɔ zaa ka pili a lan yɛn saɣim maa ku bɔri ni a kuma a lan yɛn saɣim miliɔn dibaa lan yɛn saɣim din kuli yɛn yɔɣira ŋɔ ka pili chɛmsi n ti tabili kpahi ni yɛlli kam zaa din paai miliɔn ala ai ka wula tuli tuli ki zaa yɛri shɛm maa niŋ li miliɔn tuli ni kɔbishinu domin bi bɔri ni tuma maa di tum zali soli tɔri ŋuna ni tooi chaŋ yaa da de mashin din ba ai Pedro Pedro man yɛn dabila yili ŋɔ man kɔn nyɛ yili ŋɔ zaa bahi ka di ka ka polo niŋ ka i ŋma blocks maa n mɛ yili ŋɔ man ŋuna n dira loto n dira loto lɔri kura yili ŋɔ Man bi bɔri ni bɛ ti niŋ li ka nɔnsi mini wɔɣiri dim faŋ ŋɔ nima chaɣ n dabili, man yɛn dabimi. Ai, Masa. Ma yɛn dabimi. N ŋɔ to n'o chaɣ n booni masa n yaba pansoro pansoro ya kapinta n bɔŋɔ maa n tooi du n ti fuɣili a bɔŋɔ a bɔŋɔ ma mi mi n sa nyɛma n tooi baŋ ni yɛn niŋ shɛm n daa du maa ni bulɔku shɛŋa din bɛ maa ka n gahi gahi li mali Zaŋ sɔŋ. A'a, yi yili n nyɛ yili ŋɔ bee n yili. Yɛla yi bi nya di bi kuri a tuma jɛliya ma kaman tum tuma. Naawuni zuɣu di di gba yili kam di gba yili kam n yɛn gba n yɔla a yili maa lana ai chɛm. Amba baba Dakwari kɛlɛ ti so siya liɣiri n kuri man liɣiri kuri n dira loto di zuɣu ma yɛn da ma yi bahi ka ka ti lam nyɛ yili palli ai kai chɛ ka n da Zanima zanima n ba n suɣuru ɛ chaɣ ti zaŋ baa kaɣari kpɛŋ n kpɛŋ n ti na daba n baa poyi ya n da n da ma n da ma ka ka loto maa ka a tini ni chani ti deei la a liɣiri maa ŋun sa ka ŋmaa Nyama chɛla chɛla pa zuɣu chaɣ ti karim a la Jim ya fa masa dale kundun kundun sa dale Jim ya fa masa dale kundun kundun sa dale Hey! Kai ne wa yina ne wa ŋuna yɛn dabla di zaabu n nɛma kila lani ai itaati ni ma man daa dam bili man yɛn nyo man bila bɔrila niɛni yi ŋɔ n bɔrila niɛn pala niɛn pala. Yɛn dabla o bu. Ayi taati nyɛli ayi taati. Lamina ti kpɔdi baali ma lamina ti kpɔdi baali ma. Nyama, alaafee n bala. Wai Jim ya fa masa dale. Oya yɛtɔɣa bala bala. N dira loto. A tɛrɛ bɔ. N dira loto. Ya fa masa dale kundun. Yɛn kom, nyɛ yɛ kila kun tɛ, sori a da kama kan. Jɛliba jɛliba mani ya yɔli bɔ. Nyama nyama nyama, ala ala k'a tulo to. Wai na yɛn wurila yiri o zaa ka ti lɛri zaɣa tan. Wai wai. Ka yɛlɛ ni loto ma. Hey! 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 Loto gbana ma yɛlɛ sa ɲɛ. Yɛlɛ sa loto gbana ma. Bandere. Loto gbana ma. Bandere. Ne ye sɔ jinjɛ sali cɛ la biya. Asanyo. Ya. Wayi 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 wayi. Loto gbana ma bɛrɛ le. Wayi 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 wayi. Woi, wo fɛn diya. o fɛntiya. A nyɛ o yi so tɛlɛ ti yaɣa dɔrɔ n nyɛli n pu yaari nyɔ binyɛra ŋɔ ka a Mba mba. Gbayo ka ti kpɛ Wo wo vuhira ma ma nyɛvili maa ku naa ma n ba bila vuhira. Gbayo ka ti kpɛ tu gbayo gbayo. Nyɛvili maa ku naa ma n ba bila vuhira. Gbayo ka ti kpɛ tu. Nyɛvili maa ku naa ma. Yaɣa mi kpari buɣum polo. Wai. Bifirba. Abba a yɛn kuma mi. Kum yɛn ti leei daŋa ka ka n ku guhira m ma bi wumdi a lahabali a bi yɛri shɛli. Ka wula ŋman kuma balibu noli ba. Zaŋ a nyɛ bam zo ma n tooni a ʒimi bɔhiri ma bindirigu bala. A ni ku ŋma ma ʒiri n ku chaŋ zaŋ kondoosi maa ka yɛn yɛla ni kondoosi n bala ka a ni dɔɣi ŋmaali lee ni lan zaya shɛm lee ni zaya shɛm ka mali ma n wolisiri ka a yaai zaɣa ka chɛ ma ka ti ʒe ma la bindirigu ka n ni bi niŋ bindirigu maa a bi zaŋdi ma dira. A chɛ ma ka puu m-bala. Ka vuli bala paɣaba yoo ka vuli kpaɣa. Ka m mina zahinda n yɔɣisi kondoosi maa. Ka m mina zaa a daa ku ʒimi ka n zaŋ kondoosi ŋɔ m piri n nuu. Bia ni ka lahi ka bi niŋdi li, ka lahi ka bi niŋdi li. A ŋma ʒiri tima yɛlli ka m mali wolisiri ka a ʒe m-mala. Ni ka lala, ma mi lala ka ti bi ku niŋ dee n-niŋ ti niŋ hal ka di ti naai, hal ka n naŋgbambila n-to a ŋɔ. Ii to ka lala ka bi niŋdi li, to dini n-chɛ ka n lan ʒe shɛm maa, n baŋ a yɛn niŋ bihi maa shɛm. Oi! Ni ka naai wula? Ma di chaŋ ashibiti maa ni ka bɛ ti yɛli di puli ka yɛ yɛli di ku tooi nyɛ pua dee a niŋdila kondoosi ka bɛ bɔhi ma ni wula ka a niŋda ka yɛ yɛ ti konto yaa yɛn zaŋmi piri a nuu ka di ku saya ŋɔ. Naawuni zuɣu m bi chɛ ka di sheera gba. Yɛ ka pa n zuɣu ŋun yɛli ni ka a tooni mi yɛ ka a tooni yɛ a nuu ka bɛ lari ma ni ka nuu ka bɛ mali niŋda bɛ a yɛn zaŋmi piri a tooni. Oi! Bɛ zaŋ piri tooni. Sallallahu alaihi wasallam. Ka Naawuni zo bi mo ka a tuma m-bala. Dɔɣite maa daa ku yɛli ma ni yi kuna ni ka n zaŋ piri ma mi ma mi Na yɛn bɔhi ti ba. Na yɛn bɔhi ti ba. Nangban chɔfum kaman yuri ka di niŋ lala maa. Ka a bi yuri a daa bi bɔhiri di ni niŋdi shɛm. A daa bi bɔhira. Nyini ayi a ku tili ma zuɣu a ku tili a ku tili ma zuɣu tiɛm tiɛm tiɛm. Gafara gafara. Tuma yiŋɔ. Tum yiŋɔ maa. Ashe bayan ku ce fara kuma ka ti kunni. Ka je ne. Bayan soro ka n wum yɛltɔɣa maa viɛnyɛliŋga ni wula ka di ka Naawuni zuɣu a nyɛ a bihi ŋɔ maa n gali kom pam bɛ zuɣu n suhi a duanima ka mali sabiti bɛ zuɣu ni ku da binkɔbiri ŋɔ ni chaŋ nyɔŋ ni saha shɛli ni ti ku mali shili zaa ha i da binkɔbiri ŋɔ maa Pupina ka nyɛri bee n kuli lahi nyɛri pua. Naawuni zuɣu ka n guhi ma suhisi ka n suhi ma kpila pɔi n ba ni o buɣili n ku pihi ba ti ma zuɣu ni wula. Saha kam lala ka bi niŋda. Di zuɣu wula ka a guri ŋɔ? To n ni ʒi ba ŋɔ maa na yaa, n ʒi ba mi na ni yi ti saɣisi ba ka do ma sam shɛŋa bɛ ni pun ti ma ŋɔ maa. Din nyɛ shɛm ba. Din nyɛ shɛm ba. A fɔŋɔ daa ba ni nyɛ shɛm ŋɔ. Zɔri, yi bɔyi bu. Ti ba n baya. Ayi yi man bɔŋɔ man ŋuna yi ka ba man jɛfiri man jɛfiri zaɣi ba chɛma. Man jɛfiri. Zaɣi ba chɛma. Ai n dɔɣi bihi huha ŋɔ ka bi kama anfaani ka di gba nyɛ ŋɔ maa n nyɛli di pala yino n zu yino n chɛŋ ka loori ti ŋmɛ o yino n chɛŋ ka buɣum ti ka wula ka nyɛ li o yɛn dima Naawuni bi daa yɛli ma dɔɣi saɣasi ŋɔ ka n zaɣasi to dɔɣi saɣasi n lee diri ma ŋɔ bee kuli la de nyɛ zali ku dura na a shiri ku tuma n bala n dima Naawuni to ti mi ka a ka shiriku a dama shiriku n lee ŋɔ bee sagbana mini wuntaŋa wai n dima Naawuni wai wai wai. Hello? Short la drugs ma shɛŋa o, tablets ma. Paracetamol kani. Quinine. Yes. The liver quinine. Okay. Yeah, bunga tare kana. Marhaba. La shemu shemu. A tiri doctor. Na, yan biya wula. Na, ti bihi yo. Eh, gombian. Bo. Mala. N chaŋla drugstore maa ka bɛ na kani. Ka bɛ wuma kpɛŋ ŋɔ ni ka ni paaga. Oh, mala fi. Alaafee. Doctor, n di malila tamaha. Ka n di kana ni a sɔŋ ma ka n yihi li. N bi mi ŋun su li. Bira tɔla kpati kpati yo. A di nyɛli din ŋɔ laa tɔŋ hali an di kana maa n naan ku tooi niŋli ni kpɛ ka n niŋdi li. Kpɛ ka n niŋdi li. Di saha a bi mi ŋun su li di zuɣu ka a yɛn yihili maa. Bira tɔla kpati kpati. Yo. To, ma a pun mi a samli ni nyɛ shɛli bee a bi bɔhi samli maa? N bɔhiya drugstore maa ka bɛ yɛli. Mbo, mbo. Dara a niŋ shili. N niŋ shili. To yi xazana, yi xazana. To di naɣ beni yaa maa mi tuma kam malila di zalikpana. To lala zalikpan shɛli din be dini maa, lala tuma ŋɔ maa di bi niŋ alaha. Ya ŋɔ zaa so bi tumdi shee n-ku. To di zuɣu a ni kana shɛm maa, bia nyee duhibu bela di puuni. Di zuɣu ti kpɛma ka n ti duhi nuu maa so daa ka lɛbigi li ti a Naawuni. Ka lahi nyɛla a du nee maa n ku lahi yo o. Ya, hali di tum gba yi duhina ka a yoma. Oi, di zaa nyɛla amaa man din ŋuna n ku chɛli n ko n chɛla din ti a yoli ka ka lee deei din deei ka deei yihibu maa konko liɣiri maa wumya boo. Ŋuna ŋuna tuugi. O ai di ŋuna haya diim. Ai, a pahirila suɣulo. Ai, Ka suɣulo. ka ka wula yaha. Asaya. Ŋuna ai saɣi ai saɣi ni pa mana duya. A mi bi saɣi ni chɛma chɛ. Ai mali zaŋ kai. A saa nyin paɣa mana. N saɣiya, n saɣiya. Hey, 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 come in, come in. But I mean, lala abortion ŋɔ maa, di nyɛla illegal abortion n-nyɛ li. So, di ku chɛ ka yɛtɔɣ shɛli kana ka a tam gba ka bee ka ti ka boli Naawuni ti chɛma. This type of abortion is illegal. I don't want anybody to hear this kind of abortion in my life. Right, Isabel. Mam n yi bi yoli tim ni dɔɣi saɣisi Naawuni bɔhim ma. Naawuni zuɣu n yiri di di nyɛla bɛ ni labimi dɔɣi ma. Man di yɛn nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn gindi baŋsiri wundaba ni bɛ taɣi deei dɔɣi saɣisi bi shɛba ti ni dɔɣi maa. Naawuni zuɣu m bi nya bi so ŋun ku ti anfaani. Gonda ni Juula bi bia. Bambɔŋɔ maa zaa a shiri ku mali bihi, ka bambɔŋɔ maa zaa ka bɛ ku yi nti be yɔɣu ni bɛ bela dee Tamale shiha n-kɔhiri gas water bee gas water. Bɛ mi kuli yɛn kɔhi kɔhimi nti ku zaŋ hali pɔn piina gba m-baai deei di jɛri ni nɛhi, jɛri ni nɛhi ka bɛ na mi nti nyɛ ŋuna. Ban dee ku nyɛ n-di ka di saɣi ba, di gba shɛli n-nyɛ Pɔi Naawuni. n be kpe maa, di ŋun ka ti ni tooi di. Paɣa wuni, a nyini bɔya bala? Ni wula? Wai, ka o ni ba ŋam ʒim lala? Wai, bɛ ŋme o la marafa. Marafa ka bɛ ŋme. Wula n-nyɛ marafa? Marafa. Eh? Wai, wai. Wula, nyini o naba zaa, ai. Wai. Wula n-niŋ a? Suur Muhammadu, bɛ ŋme m bia marafa. Wula n-niŋ a, yɛlim ma. A mi so n-zari? Wula n-niŋ a? Wai! Wai n Duuma Naawuni, ka lan ŋɔ ka ŋɔ ka m bihi ŋɔ yɛn kpiri ka nɔhi maa. N Duuma Naawuni, man daa dɔɣi bihi ŋɔ wuhi a ni bɛ ti mali ma anfaani, ka bɛ yi shiri ku yɛn kpiri ka nɔ bihi ŋɔ maa, ni n ti ti nya ya. Fuŋɔ ka a chaŋ ti yihira. Fula zaa ti puu ka a yihiri Di ku pala ŋ-ŋɔ, ŋ-ŋɔ. Wai, ya, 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 ya. A cha yin ye. A a den dan tani. Ndo n ko ta. Ndo ka tinya cha a change ma to. Ya tiya wa ta tiya wa ta. Wa ya wa. Ya min tin tin tima. Ba cha wa tin tima. Wa ya wa. Ka tin tin tima. Ojo, eh? Ojo ka tinya chi kom tima ka ti ka bi ka ka. Eh, ku chai. Ya ya da cha wa mba. Ndo cha cha mba ya kwa mu. Ah, do na pi da gra ta pi da. Pi da ya pa gra ta. Ka ya ka ma ya ka cha kan je chen. Kan je. Wa e wa. Ka ji ji ti ma. Ka da bo ki ti ma. Ya ya ti cha ya ti cha. Cha wa ta. Cha wa ta ni wa. Wai abban duban nawa. Ka sonin ka ne dan ba. O ta na bi kerin. Afa. Ta sola tu alam na bi karim shele. Wai sa ku pika ta soma. Dan na ma ma blan bora duwa ya. A yawa fan kan ban nan aduwa. Mu ku ce ku domin la bisha ban kan ban ban ku dirshan ma. Ma ba bla la. Ka to ala be pam ne ban amfani be ne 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 kirkan no be ya. Ai ayere ta mana ma. Gonda min dula. Eh ba be ta mai kula. Loro ku no miyarba za ba ka kwabo ba. Loro ku no miyarba. Gonda min dula ka loro miyar miyar. Na unzo. Wula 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 din non dula. Din non la din non la. Oi. Ba. Tumma kom na tumma kom na. Baba jana. Oi. Aku to tin ma kamar yan ya ka bi. Oi. Baba jana. Nyɛ ti ni di bi niŋ easy tabi. Di ŋmaabu bi niŋ easy, acting maa gba bi niŋ easy. Ni ba paari dirili maa ti chɛmi tamali tipa nima ti chɛmi tamali tipa nima ni tim kam tipa ni paari dirili kɔhiri maa ni ban haayirili la ti chɛmi ti duma la Naawuni o ni bɔhi Ajana faralanya ka zaɣisi na dɔɣi saɣisi Ajana faralanya Zuɣu ʒim viɛri nyingoli. Dagbaŋ mi yɛli ni ʒim ni ʒim zuɣu viɛri nyingoli. Amaa ʒim ŋɔ maa gonda ʒim maa Laawo. Dula mi dini maa bɛ jinjam ŋɔ. Dula ʒim maa nyingoli. Ʒim maŋli ka ŋɔ maa. Ka ŋun dini tabila paɣa ŋɔ. Gonda. Ka ŋun mi dini m-bɔŋɔ. Dula. O ŋun ko niŋ ʒim maa nam ti yaɣi. Ʒim bala. O bɔra ʒim biɛɣu. Kobo ka dinni ka nyilla gindi diri sama. Shikuru bihi yoya ayi ŋɔ ka daa la yinim ni bɔri shɛli bala bɔ. Shikuru bihi yoya ayi ŋɔ ka daa la lala ka shikuru bihi tuno be. Shikuru bihi yoya ayi ŋɔ ka daa la yinim ni bɔri shɛli bala bɔ. Shikuru bihi yoya ayi ŋɔ ka daa la lala ka shikuru bihi tuno be. Shikuru bihi that I would like you to tell me one or no, five functions of blood. Shikuru bihi yoya ayi ŋɔ ka daa la yinim ni bɔri shɛli bala bɔ. Shikuru bihi yoya ayi ŋɔ ka daa la lala ka shikuru bihi tuno be. Sir, sir, they use blood to make parangani. Shamma samin nawaf halbaki bwadi shango Shamma samin nawaf tumboke tumdi shango Masaya mutwa shukuru ni chanti bwambangsam Kisasa bangsam bwambu kidini yenyela kapu Kisasa ni ku bwambangsam idini yenyela zu Shamwa samin nawafu ina gabu yetwa Shamwa samin nawafu ina 419 Master, Master, I have a question. Yeah, ask. What are they used to make parangani? I don't know it. Then it's haram that you are carrying him. Two of you go out from my class. Shamwa samin nawafu ina korum fwale Shukuru bi yoya yingo kadala inim ni bon shele balabo Shukuru bi yoya yingo kadala lala ka shukuru bil tunobe Shukuru bi yoya yingo kadala inim ni bon shele balabo Shukuru bi yoya yingo kadala lala ka shukuru bil tunobe Amma zuɣu ti bi ka laɣari ti sa zuɣu masa ni ti ma petrol maa tam maa n chɛni ti dari one cedi ka chɛ one cedi daa di zuɣu chenji n nyɛli ba yɛn piiga a daa ka chɛ ka chɛ ka chɛ Shukuru bi yoya yingo kadala inim ni bon shele balabo Shukuru bi yoya yingo kadala lala ka shukuru bil tunobe Ti shugu wanzam ŋɔ nyɛma alo yɛlli Ti shugu wanzam nyɛma alo boori dambo Wanzam tuma ŋɔ bi mili a ku chaŋ ti bɔhimli ka gindi saɣindi niriba zuɣuri ana bi saɣimi yi Oi, zana. Ah. Ma a tabi yɛn niŋla bɛ yɛn niŋla kom n mali mali ka naan ka naan niŋ. A di zaŋ na ti zaŋ ba shɛm maa laa ka bi niŋ. Wanzam maŋli n-nyɛ a bee a chaŋ mi ti kpɛli. Dim suɣulo ku chɛ chɛ ka n baŋ. Okay. Chɛ ka n baŋ. Wanzam maŋli n-nyɛ a bee. I understand your point. O ku yɛlima ni zaŋla politics n kpɛri binshɛɣu kam na hali ni baaba chɛbu yɛltɔɣa ni. Bo. Yes. Ŋɔ a nyɛla a ku lihi kpɛŋɔ maa a nyɛla paati sumbuli ni tabiya. Ti shugu wanzam a ti saɣim yi ŋun bi deeri zuɣu dindala nyɛ